Tamang laju ku tananggro bandua dro ubah banta ontro kenan baksam lako jipu jaro surat gebah pocut ali sambut surat nepleh lipat kan baca awai akhir banta lihat habis mepat jeb punca habis surat banta banding dalam zihin putuh kira yuh masanya bintang candin pegat lain balahaba pegat surat banta indah haba ringkas bacut saja haba surat insyaallah lun melangkah perang lun puga han pua panjang lun harito maklum badra dum nagata jino lun kunarit yang to rakan buno yang setia rakan buno puo surat banta legat ne yuagisa sir tangan nejuk surat kun amanat lain pihna rakan bedah pantah rijang lom jiriwang pekoh rimba jijak laju jirang abrang bukan sayang payah raya uro malam jijak sabi metegeble ji mesafa padum natrep ji arung gle hingga trole nanggro raya antala de katro sampo jijo jino surat haba masing-masing kedeh keno jeb nanggro bak syedara otro surat dumbarakan maklum tuan dum rahsia lahir batin kaji tuban han pua panjang lun calitra yuh nyanarakan pike syawe jiprehase troh kutika tetap rakan dalam pike bungong pade lun pergisa jino lun kun banta indah alia lupa surat yuaba nehoi bujang pantah jak kemerah laju sigra bujang bedah jak lam gampung jipeh ngenggong meseranta jikrah rakyat sigala dun troh udusun jipehaba lepah bujang jak lam nanggro lain sino banta kira neyu sutet raja mentro tempat nanggro pusung rawa neyu sutet Yerusalem pahlawan dengan syedara banta yu mengan alat perang angkatan cukup berata abih narit posam lako bedah jina sabah petua
gejak serta jeb-jeb nanggro padum uro lama masa ladum saho berangkat dengan si antro gehala antro gede pegah legat ampun dolan suruh bantah neyua pegah kena betro putih leso prang nepuga ban gedenga bantah suruh bandum sungguh hati suka gehimpun ledumna rakyat dengan alat si aneka siat hasidum mesapat bedah legat laju bungka padum uro gejak sabi hingga trole Palestina antro kenan dum gesari getet bede juru basa getet bede jarang-jarang gebri lagem katro teka yo nyan bantan yua ampeng tebiat jatuang pemulia getebiat lemat banjaro gepuala julam kuta mehimpun dum sinaro posam lako mekerja gebringan bu gepejame ban yang lagi adat raja neberi tempat yang metenteh bungong kembali pemulia dua uro sinan pio dum habis troh bala tentra pulih payah tungan reuh uro sipluh tuangku tika cukup hasil si lengkapan si barang alat senjata kenang uro wate rembang gepeh gendrang bedah bungka dumna rakyat han pua kenle jika hasil dum perkara sikin panjang tumbak bede citlam sabe ikat ija ba uronyan gecok langkah bantah indah raja raya rakyat letan subhanallah han pegah heboh raja bungka laju pirak lipat sajan rakyat pekoh rimba padum natrep gecre tempat sampo hajat nanggro raja tromba ujung nanggro kafe bungong pade neme sabda hairakan beli pike ba ulegle pegat kutayuh nyan rakyat dum si barang pegat rijang kuta marah ban yang patut undang-undang kuta landang kukoh raya timu baran tunang baro pagi gebodung gesangga yang jet menan bantah suruh putih leso menan kira
Talu manteng galam tunte letang suke si celaka Mehan hase bak netipe bak mesile nyan ke kuta Nyan ke sabab pegat menan Cut Peureudan hantro kira Hana trote bandum insan Sekalian manusia Yang natukri sidro Tuhan Yang tuban rugongan laba Lagi saleh cut Peureudan Ketuhan haram si mata Bak Tuhan doa nelake Genam wate hantam lupa Lia sembahyang limang wate Nelake doa sejahtera Akai lise sangat utuh Mesenepo ajab raya Dumna rakyat pugut sungguh Ban si sentro si alengka Neyua pedangan bantayan Di luarnya lamblang raya Leboh raja yang sultan Lea bantayan raya-raya Lain suke ule balang Pasukan masing petua Lain suke panglima perang Angkatan han esok kira Saboh raja leplu kemah Alam mira bandum raya Si kurang plo jet kafilah Tat barullah bala tantra Masing petua masing kawan Aturan membanja-banja Pedua tumpuk nasikan belang Angkatan meribelaksa God meatur dumna syekah Ajab lepah tak rupa Getarik ngon alam mirah Han pegah sangat tadbah